Moi boa tarde. Escollemos esta benvida musical para este acto de recoñecemento a Sabino Torres Ferrer, a entrega á súa familia do título de fillo predilecto de Pontevedra, logo do acordo do Pleno do Concello. E pareceunos, desde logo, acaída esta benvida musical neste espazo ademais cargado de historia, cargado de arte, e tan vencellada ademais á vida do propio Sabino Torres. Como Rafa López Torre, como Manolo Yáñez, que han hecho sus cosas, y gente como Rozas, Adrián, Rodrigo Cota y Jabois, que formaron parte de las tertulias de Sabino en Pontevedra, le tuvieron mucho cariño, escribieron muy bien sobre él, y Sabino además se sentía especialmente reconfortado con este nuevo esnovismo que había en la ciudad de Pontevedra. Me gustaría contar algunas cosas, si me permite, no voy a extenderme, pero cosas que no se cuentan y cosas que han formado parte de nuestra vida familiar. Porque todavía los Lorenzo residimos en la casa donde en la posguerra pasaron tantas cosas, entre todos ellos, y donde además yo tuve la suerte, que era el mayor de los hermanos, y por tanto me tocó la habitación más grande cuando crecí, que era la habitación que habían ocupado Sabino y todo este grupo de gente. Yo que en casa de la abuela los arrinconaba allí. Un día la abuela fue a despertar a Sabino y despertó a cuatro primero, y Sabino no aparecía por ningún lado, luego estaba en la habitación. Nosotros hemos sido criados en un espíritu de casa muy abierto, ¿no? Cuando éramos pequeños, en nuestra infancia, en nuestra casa muchos domingos se celebraban unas tertulias en torno a unas tortillas que hacía mi madre, que las hace fantásticamente bien. A Sabino le gustaban porque ya se las hacía su madre. Y en esas tertulias apasionadas de la familia y los amigos salían siempre a relucir muchas cosas, ¿no? En la primera época salían a relucir cosas de su juventud, ¿no? De cuando vivían en casa, de cuando en casa estaba Rafael Alonso, de cuando en casa estaba Cuña Novás, y de cuando venía por casa mucho Emilio Negreira, ¿no? Cuña, a quien mi abuela llamaba Cuñiña, que era su debilidad, era el más débil de todos, y la abuela siempre le hacía un caldo. Y cuando Sabino estaba enfermo, mi prima Mari le hacía unos caldos muy parecidos, y yo le decía, hombre, ¿estás tomando el mismo caldo que los poetas? Me decía, no, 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 este es mejor, que lleva más cosas, en la posguerra no había nada. Y entonces era un poco como vivíamos las cosas, ¿no? Y la verdad es que fue una etapa muy bonita, apasionada, donde se debatía de todos los temas. Nosotros, los Lorenzo Torres, nuestra vida no se entiende sin la figura de Sabino, porque marcó el devenir de todos nosotros. Y era una persona apasionada, tremendamente creativa, ilusionada, llena de fuerza. Yo reconozco que de alguna manera para mí era un modelo a imitar y muchas veces había mucho más que un padre detrás de la figura de Sabino. Vou rematar, vuelvo ao gallego porque ya ve tarde que foi. Vou rematar. E quixera decir que nos últimos días do hospital, que falábamos un pouco de todo o que podía pasar, Sabino era plenamente consciente de todo, un día estaba así sentado, a ser, e dixo: cando eu morra, ti terás que falar. No quiero dramas, dijo así, no quiero dramas. Entonces, dilles a todos que fun moi feliz, que eu fixen sempre o que me deu a gana, que me puxen o sombreiro como a mí me deu a gana. E, por tanto, quero que estedes todos contentos porque eu fun moi feliz. E en un, casi na letra gallega, los últimos días, yo hablando un poco de lo que puede haber más allá, porque mi madre era una persona muy católica, Sabino pensaba menos en eso, hablábamos un poco de todo, yo un día hablando solo ya, esto nunca lo he contado, no lo he contado ni a mi familia, lo voy a contar aquí hoy porque os lo merecéis los amigos que estáis aquí. No sé si me he olvidado de nombrar a alguno importante, os pido disculpas, si no era alguno que debería nombrar. Entonces, los últimos días estaba muy bien, un día estábamos paseando los dos por el hospital hablando de lo que podía haber más allá, desde una perspectiva religiosa, de una perspectiva atea, ¿no? Y entonces, él me dijo textualmente: yo, no me preocupa que esto sea el final, he vivido, estoy preparado, me preocupa que sea el principio de un montón de cosas. Aquello me hizo reflexionar mucho aquello, ¿no? Yo dije, bueno, tú a donde vayas, desde luego estarás haciendo poesía y montando un revuelo que se notará donde estés. Hablamos de eso y yo, no sé dónde está, sé que yo le siento muy cerca y lo que sí sé es que donde esté Sabino, el mundo es un poco mejor. Muchas gracias. Aparte de los de arriba y algunos amigos que veo por aquí, no quiero olvidarme de Pilar Rojo, que me he olvidado que es una amiga entrañable de los 14 años de la familia Lorenzo Torres. Perdona. Tamén os representantes veciñais, a familia de Sabino e a todos os amigos e amigas de Sabino que estades hoxe aquí, moi boa tarde a todos. Bueno, hoxe é un día de lembranza dun home bo, dun pontevedrés íntegro, dun fillo querido, predilecto desta cidade que tanto amou. Hoxe é un día para o recoñecemento e a gratitude que merecen as persoas como Sabino Torres, que deixan tras de sí un ronsel fecundo de feitos, de ideas, de sentimentos e tamén de emocións. Quen tivemos a sorte de coñecelo, de compartir con el conversas, proxectos e ilusións, sabemos que unha das paixóns máis grandes que alimentou na vida foi precisamente Pontevedra, a súa cidade na que gozaba e gustaba de volver. Podemos decir que tivo con Pontevedra unha intensa e duradeira relación de amor. Seguro que complexa e cambiante, de ida e de volta, mais sempre apaixoada, leal, auténtica, verdadeira. Hubo nesa relación momentos de distanciamento e de retorno, de ida e de volta, de soños e desilusións, mais soubemos que lle preocupaba e interesaba o que acontecía aquí e por iso chegou a idear, con case 80 anos, unha revista para contar os cambios e as transformacións, os proxectos, os soños que estaba a vivir a súa querida Pontevedra. Porque esa era outra das súas grandes paixóns que o acompañaron ao longo do camiño da súa vida: escribir e crear plataformas para a escrita, o xornalismo, a literatura, a edición, desde a primeira infancia das gráficas Torres aos tempos de Finisterre Ciudad, a colección Benito Soto, a editorial Hipocampo Amigo, Litoral das Rías, a revista Olga. A paixón de escribir e, sobre todo, a paixón de crear espazos para o xornalismo e a literatura, Proxectos para que as vellas e as novas xeracións poidesen ver publicadas as súas obras. Unha xigantesca colleita para Pontevedra e para as letras galegas como promotor, animador, editor, poeta, narrador, articulista, ensaísta, que tamén queremos agradecer e recoñecer con este nomeamento como fillo predilecto da súa cidade. Hoxe é un día de memoria e de lembranza. Mais a memoria non debe ser só unha mirada nostálxica cara ao pasado. Ten que ser un libro aberto no que saibamos ler e escribir o relato do porvir. E temos que ser quen de facelo recollendo o legado que nos deixaron persoas como Sabino. O espírito emprendedor, aventureiro, soñador que mantivo en pé ao longo da súa vida, rompendo moldes e abrindo camiños novos para as letras galegas. Desde os tempos da mocidade pontevedresa até os da madurez madrileña, vitalidade vital, animosa e entusiasta, capaz de sobrepoñerse ás dificultades, superar o fracaso e a decepción e iniciar novas andainas. Erguerse e volver a comenzar o camiño, unha e outra vez, con teimosía e determinación, porque Sabino non se rindeu nunca, nin ante a vida, nin ante a enfermidade definitiva, e foi un exemplo até o final dos seus días. Foino tamén pola súa amabilidade, o carácter aberto e xovial e xuvenil, pola intelixencia e o sentido do humor, polo gusto pola conversa e o cultivo da amizade. En definitiva, a súa dignidade, elegancia e humanidade, xunto coa súa ampla e rica obra intelectual e literaria, constitúen un valioso legado que temos a obriga de coidar, conservar e transmitir.